Hello, don atum, kelang athai lo, Rasinja Aklam. Non la Klimsomar kekan charlibom dak chepate atum alanglitum henlo ya. Dak kachepate Lengpum Sokchon. Lahenlo. Lasi kecheng ke tarik 24 pen. Don atum nanglitum ta jongsi apor do pulo tangte nangchetongdunnon, vangnon, alir chom nangpidun-iknon. Lasi neli nangpaklangpon-ikbomlo. Kardom, lahenlo Karbi Jamdi Athon. Pini aningkanvang ke dak kepaprekpon do, aningkanvang so recho, kulongle chiti punon alang, dak henlo kabonai ponchenglo dak, lapen lo thengpi hem pusemi dak henlo kabonai chenglo, dak kabonai chenglo si ho Diphu rongsopi along sitame ho dak henlo kepathedam athailo, lahenlo kepaklang cheng athailo, lasi aningkanvang ta dak kaprek, kaprek, kaprek kepaklangpon do, lahenlo pini ke Karbi Jamdi Athon pu lahenlo, la-an pathe-udetlo ta langmesenlo, non ke kabonai lang pusi la-an alir avedetlo sitame mo chenglo puta halaso le alir chom dothupo.